The Chin Post TV rak zohtu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuten hi The Chin Post TV hi Chinram hmun tampi khua kan tlawng i tuten kan phaknak hi CDF Thantlang zahnak battalion camp kan phak lio a si i hika ah ka pawng Kawl lei a ṭhumi hi CDF Thantlang zahnak battalion i an chairman Salai Ṭial Hram Ling a si. Mi cheukhat nih cun a caṭialnak ah lengkawi te ti zong in an theihmi a si. Cun hika lei i ka kehlei a ṭhumi hi CDF Thantlang zahnak battalion i C1 Salai Van Ram Thang a si. Hiti bantukin The Chin Post he an caan tampi lakah biaruahnak caan a kan pek i a hmasa bik ah an cung zong kan lawm tuk ti kha van chim ka duh. I tuten hi nikhua a chia pah i kan biaruahnak zong hi a tlamtlin lonak tampi um lai. Cucaah a rak zohtu mipi zong nih nan rak kan theihthiamnak lai a hmasa bik ah kan in nawl hna. A si ahcun hika ah chairman kha nangmah atu lio na family kong kha chim awk a ṭhami vial kha mu la atu lio na dirhmun kong kha va kan chim hmasat law. Se hmasa bik ah The Chin Post he tonnak biaruahnak kan neih caah hmasa bik ah lunglawmhnak bia kan chim. Keimah ka min hi tunai bantuk khan Salai Ṭial Hram Ling ka si. Sihhmuh khuami ka si. Keimah hi cu hlan ah hi Rangoon ah khua a sami ka si. Rangoon ah siang kaimi ka si. Kalay University ah khin history major in awaitin kai liomi ka si. Cu hlan zong ah hin tu bantuk media rianṭuannak ah hin zeimawzat zong rian a rak ṭuan balmi ka si. Kan ram buai ruangah February nikhat in Min Aung Hlaing nih aana a ting tikah media rianṭuantu sinak in chuak in ramtang ah hriamnam tlaih in tu bantukin hi CDF rianṭuannak ah ka van i tel hi a si. Siseh kan i lawm le Siwen kha amah a family konglam kha mu chim awk ṭhami vial va kan chim seh law cun CDF a luhnak hna a sau ve cang hna maw? Ok, cun kai lawm. Ko belte ping pa kei hi van chim cang bantuk khan ka min dihlak hi min hnih ka nei. Salai Van Ram Thang hi ka Lai min si. Ka Kawl min han Khim Mawng Thun ti si. CDF ka luhnak hi nikum thong nih kum 20 kum khat May thla khan thana chawa tin than ka kai. Ma khan ni ni tiang hi ka um. La Hakha a khuasa mi kan si. Hakha in takhan kan u ka nau keimah a changtu pa ka nau hin tinṭan kan kai khan ka nu le ka chung le khan kaltak hna i ralzam in tu hi ka chuah semnak khua Robuk khua tu hi ka chung le ka nu le ka pa le ka nau le pahnih tin khua khuan sak lio si ralzam dirhmun in siang rak kainak CCU ah Bible sianginn kum li rak kai boih ka lak a dih kum hnihnak atu bantuk hin ana ting i van si le mu takhan i ram buai ruangah tin ramtang ah kan luhnak a si ka lawm. Siseh kan lawm tuk le chairman kha hmasa bik ah van hal ka duhmi cu atu tiang CDF Thantlang ṭengnge pakhat a simi zahnak battalion hi a luancia nan ṭhihruainak le mu tu tiang nan dirhmun hi a tawifiannak tein va kan chim kho law. Siseh i CDF Thantlang dirhka tein Zahnak tlang chungah ummi rianṭuantu le mino hna nih hi hriamtlaih in dohthlennak ding ca i telnak timi kha khua rak khan le rak tonnak le hi meeting tete ah rak tuah i hi CDF rianṭuannak ah tlanghuap in i telnak kong kha rak ceih i si. I May thla ni riat 2021 ah khan a voikhatnak meeting rak tuah si. Cu hnu ah cun May thla ni 18 ah Zanak tlang hmunkhat ah kan i pum hna i cu ahcun i thimnak le rian i khinhnak kha kan rak ngei i cucu Zanak Battalion a rak i thawknak kha a si. I CDF Thantlang kan timi cu battalion paruk in a kalmi si. Khualhring Vanzang Zahnak Bualvailam in battalion ai fuam hnuah Thantlang battalion khi a dang tein battalion pakhat bantukin a dirmi si. Battalion paruk kan um. Cucu department pariat kan um i cu hlan ahcun department pariat kan um i cu department pariat upa hna le. pengtlang upa hna hruaitu hna kha council member ti si i cucu kan i ṭhithruai ning si. I council meeting kan timi ah hin council meeting hi minung hlei council upa hi minung 13 kan rak um i atu hnu ah cun a voi sarihnak tiang council meeting kan tuah khawh hnu ah atu ah hin cun kan min zong kha Zahnak Battalion ti si ti loin Battalion 4 CDF Thantlang Battalion 4 ti kan si cang le Battalion 4 in tu hi kan um lio a si. I CDF Thantlang rianṭuannak ah hi department pariat chungah Army Department hi ralbawi te hna nih an tlaih hna i hi rianṭuannak ah ralkap ṭhithruainak ah kannih hi battalion pakhat bantuk kan si tikah commander minung pathum kan nei hna i commander, commander 1, commander 2 tiin commander pathum kan nei hna. I ralkap thazaang zong hi atu lio CDF rianṭuannak ah battalion cio nih CDF rianṭuannak le a dang CDF cio nih an neihmi thazaang zat hi cu kan neih ve ko timi kha van chim ka duh. Cun CDF Thantlang chungah battalion pakhat bantuk kan dir tikah kannih hi Auhchoyi administration rian a ṭuan chihmi a tlaih chihmi kan si. Public Administration Thantlang Zahnak area ti PATZA mah kha zong kha kan tlaih chih i mah cucu atu tiang kan rianṭuan ning si. Kanmah zong department pariat kan nei ve i Army department hi atu i ka van chimmi commander pathum nih khan ralkap ṭhithruainak vialte kha an tlaih chih le a dang i administration public administration si ah siseh cucun ralkap herhhai le dang a dang ṭhithruainak ukhruainak vialte kha i kanmah lei nih hin area chairman nih hin kan tlaihpi hna i khakha cuticun rian kan ṭuanṭi ning si. I nihin tiangah May thla a luancia May thla tuthla ni 18 khan Zanak Battalion zong kan rak dirhnak he kum khat kan van tling ve cang i hi chungah hin kan rianṭuannak ah Pathian nih lam a kan hruai i Operation CDF Thantlang nih operation a tuahmi siseh, CNA nih operation a tuahmi siseh, hi vialte ah hin za ah 90 ah hin cun kan i tel peng i Zahnak tlang chungah a ummi Lungler sakhan laknak zongah khan main actor bantukin hika hmunto ralkap bu kan si caah khan September ni 12 ah Lungler sakhan laknak zongah khan fakpi in rian a rak ṭuan i teinak zong a hmumi kan si ve tiah kan ruah. Hi CDF Thantlang nih kan i sehchih pengmi CDF Thantlang cu CNA Command and Control tangah rian a ṭuan lai ti kha kan i tlaih chih pengmi si i cu zong cu nihin ni tiang Battalion 4 kannih nih biatak tein kan i sehchihmi le kan ṭuan chihmi si timi kha tawifiannak tein van chim ka duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Le atunai ah khan chairman nih tamu cu a van chim cang i hika siwan kha a van hal chap ka duh ve mi cu atu tiang ah hin tuan deuh ah khan cun CDF Thantlang Zanak Battalion ti khan dir rak si atu cu Battalion 4 ti khan van kal a si cang tikah atu tiang ah hin CDF Thantlang Battalion 4 an dirhmun in mu raltuknak hi CDF Thantlang min hin maw ral nan tuk maw asiloah tahchunhnak ah CDF Thantlang Battalion 4 nanmah pumpak maw Battalion 4 min hin ral nan tuknak hna um maw nihin ni tiang ralkap lei nan cawlcanghnak he a tawifiannak in va kan chim kho ve law. Si kai lawm. Operation cost lei deuh kha operation kan tuahnak hmun lei deuh kha halmi si te. Si kai lawm. Hi zanak Battalion Battalion 4 tu ahcun maw hiya Lieutenant Commander 1 ka ṭuannak hi tu thla ruk thla sarihnak kar kan van hlan si le hi kanmah ka ṭuan chung ah hin cun kan um hi kanmah nih kan hruai chung na hin cun kanmah Battalion 4 lawng in dang tein hi operation kan luhnak hi cu um lo. CDF Thantlang nih operation a tuahnak hmunhma tuah khin kan kan i teltum bia tu khi si. Khi ah khin cun tunai chairman chim cang bantuk khan CDF Thantlang pi nih CDF Thantlang pi biuha chungah le CNA nih biuha an suaimi chungah tahchunnak ah pakhat kan chim si ahcun Khuaring tlang lei ah caan caan ah hin i kahdohnak a chuak tawn. Cun Thantlang chungah duty va ciah zeimaw caan ah vai kah pah ti bantuk ah khan Thantlang CDF Thantlang i ṭhithruainak tang tein kan cawlcang ko ti kha van le ka duh ma ve kha si ko maw. Ka lawm. Siseh kan lawm. Chairman kha van hal ṭhan ka duhmi cu atu tiang ah hin an battalion 4 an ṭhithruainak ah hin zei le paoh in phaisa he ai pehtlai mi si tikah nihin ni tiang nan cawlcanghnak ah kumpi kum khat chung nan dirhnak zong a tling cang i hi tikah nan cawlcanghnak ah hin phaisa hi zeitindah financial support lei hi mu nan tawlrel ning a si maka kha nangmah nih a ṭha na ti ning in va kan vat kho lo. Kan nih battalion hi meithla nikum meithla in nihin ni tiang rian kan ṭuannak ah a tam u za ah 90 hi cu a kan bawmchantu hi Zahnak tlang ramdang ummi le 2022 February hnu cun Global Thantlang Relief Organization GTRO nih an kan zohkhenh i za ah 90 hi cu ramdang bawmhnak lawngte si. Ramdang zohkhenhnak le ramdang cawmkennak lawngte an si ko timi kha van chim ka duh. Phaisa kong he van i pehtlaimi si caah khan phaisa vai kan tawlrel ning ahhin finance department hi a dang tein kan nei le cu finance department le treasurer te nih an kan tawlrel pi i cu ah cu ah tiah policy a ya in te policy ning in budget kan thlak ning khan kan cawlcang. Cu pinah cun funding resource kan van tuak kan van chim chap a si ahcun Zahnak tlang ah hin atu ah hin inn thongkhat le inn 500 hrawng kan um le hi ah hin khuami hna nih hi CDF rianṭuannak ah battalion caah kan i tel ve ko lai ti si. Cu an i telnak cu inn khat ah thlakhat ah thongkhat an kan pek le cucu inn thongkhat le inn 500 nih cun hi thlakhat ah ting 15 hrawnghrang hi cu an kan pek kho peng le cucu thla thum voikhat an pek. Cu lawng si loin Khrihfabu nih hin zei kan ti lai thlakhat ah inn khat zang rate in Khrihfabu nih battalion ca an kan bawmh le cucu zeidah kan chim duh ti si ahcun mipi ralkap kan sinak kha mipi nih cawmmi ralkap kan sinak kha fiang tein let ṭuih ciahciah kan ti la cu te mithmuh kuttongh in a langhnak mipi cawmmi ralkap kan sinak kha lang i ramdang in 90% an kan pek pinah ramchung in tam u an kan pek cu pin cu pumpak bawmhnak tete kha hung si le khakha kan funding resource a si ti kha tawifiannak tein van chim ka van duh. Siseh kan i lawm tuk. Atu hi nan van hmuh bantuk khin ruah a sur pah i ruah sur bu ah biaruahnak kha kan van pe ko lai i aw lei zong ah a tlamtlin lonak tampi um lai i ruahzia kha nan rak kan thiam te lai ti kha van nolh chap ka duh. Laika a si kha van hal ṭhan ka duhmi cu atu ka van in hal dingmi hi ralkap kong he ai pehtlaimi si caah um ke security aya an ti leh awk a ṭhami vial zong na ka leh lai i mah kha kan hal phot ko lai. Atu tiang Battalion 4 CDF Thantlang Battalion 4 nan cawlcanghnak ah hin ralkap thazaang hi mi cheukhat nih ka dang battalion cio kan van tlawnnak hna zong an ti tawnmi cu training kai ka ahcun kan tam ngaingai te atu hi kan thazaang a zor ngai ti khi mi cheukhat nih an chim cio mi si le atu tiang ah hin teh nan nih CDF Thantlang Battalion 4 nan dirhmun in nan thazaang hi cu hlan mantuk a si ko maw nan thazaang hna zeitluk dah a si timi kha mu chim awk ṭhat ahcun rak kan chim law mah kha. Si ka lawm. Atu battalion dang nih an chim cio bang khan mu zor cu kan zor deuh ve ko. Nain atu tangmi hi ti cia khin cun ka chim lem la lo le zaleng kan kai ti tu khin te kan leh ko hnga te. Cu hlan ah cun khi 300 leng pi zong khi kan kai kan rak um ko. Hi sinain CDF Thantlang War Office lei in rami a si cun ralkap hi kan i fit deuh ca hau. Zei ruangah ti si siah cun khi ti khin chikkhat thathawh men in tha tho i ka hawinu ka hawipa kai ve ko tin tin dan na rak kaimi tampi kan rak um. I kha pawl kha a herhnak caan ah kan i hmang kho ti lo, kan i ko au kho ti lo. Kan theih bantuk CDF cu ni ni ah kum khat fai lawng kar hlan rih tikah hin umnak hmunhma le eidin kongkau ah ralkap dihlak in ramdang ah kan um khawh lo tikah khuachung he civil mi kan i pehtlaih peng rih tikah Khatzi khuachung ah nulepa sinah khuami sinah kan tlun karlak i a har tuk i kan au ah kan au rian kong ah maw cun pala hna tampi um tik khin bantuk khan a herhnak zawn ah ralkap timi cu zantim zong ah emergency um peng tik khin mu kan i auh khawh lo tik khan standing force tiah kan van ti lo mu kha deuh a full time deuh um kho deuh dingmi kan van i fit la kha ti khan tu hi zaleng cu kan um ko rih ti kha mah vel kha toinak tein kan leh khawh mi seh law. Siseh kan lawm. Le chairman kha van hal ṭhan ka duhmi cu atu hi battalion kip zong ah an ti tawnmi cu CDF chung a lutmi le a cawlcangmi hi mino deuh tlangval deuh hi le nungak tlangval deuh hi kan si hna ti hi si. Le nanmah battalion chung hin te battalion 4 chung i rian a ṭuanmi ah hin nupi nei hna an tam maw? Cun kum a upa cem hi mu a rak lut vemi ah kum upa cem hi zeitluk khing dah an si? Kum 40 ral a petmi hna khi teh an um maw? Atu tiang nanmah battalion 4 chungah mu? Si CDF hi thlanglei Laitlang kan hawi le kan tluk lonak hna pakhat tiah ka ruahmi cu kum 30 in kum 50 kar mai he CDF an lut le ralkap an si. Le kan nih Thantlang Hakha peng tu hi cu mino tleirawl kum 20 in kum 30 a lonh lomi deuh lawng te hi kan si hna. Le kanmah lila zong hi kum 40 kum 30 a lonh lo lawng te cu kan si le kanmah Battalion 4 zong ah hin a tam u za a sawm ko ko tluk hi cu kum 30 tang lawng te kan si hna. Cucun kan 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 phung kan phung le kan lam ah kum 18 hi cu kan tlin hau ti kha kan phung le kan lam ah um le kum 18 in kum 30 kar he tam u deuh kan si. Cucun kum upa cem ah hin kum 40 le kum 7 hrawng tiang he upa upa cem an si. Cucun cu hlan zongah cu hlan le bang ah hin cun kum 50 zong an um ko. Cucun kum 50 hna hi cu tlawmpal cu reserve force deuh hna ahcun an van um. Cucun nungak tlangval deuh lawngte kan si. I nungak zong ralkap nu zong hi cu bantuk ṭhiamṭhiam cun si. Nain nungak zong nu ralkap zong ahhin kum 30 kum 40 a tling cuahmah mi zong cun um ve. Pakhat hnih cun um ve. Cu pinah si kum a kum khuai bantuk ahhin cun kum kum 30 in a tang lawngte hi kan si ko. Siseh kan i lawm tuk. Le siwan kha van hal chap ka duhmi cu atu he CDF Thantlang Battalion 4 in ralkap in nan cawlcanghnak ah hin raltuknak ah hin mu voi zeizah dah nan i tel cang i cucun atu tiang ah hin ram le miphun caah ti CDF Thantlang Battalion 4 in ram le miphun caah minung peizah nih dah an nunnak an pek i cucun minung peizah nih dah hliamhma an tuar timi kha nangmah nih chim awk ṭhami vel rak kan chim law. Si ka lawm. CDF Thantlang nih operation khawt a ngeihmi raltuknak hmun ah maw khakha pakhatnak van seh law. Hi hin cun a voi zat hi cu ka van sin chiah deuh lo. Nain a tuahnak ah hin cu kan i tel dih. Kan i tel dih. Ka bia khan man seh kha kong kha cu maw la Pathian thawngin nunnak a liammi tu tiang kan um rih lo. Ai hliammi tu hi cu tu hi pariat tu hi a hliam tongmi kan um le kan liam zong hi Pathian thawng an fak tuk lem lo lo mu. Atu ka se la. Siseh atu hi tuan deuh kan ṭhutnak kha ruah sur tuk caah chikkhat te kan van i din ta i han lei a panh lo caah atu hi an chapel chungah biaruahnak kan van pe ṭhan lai i a rak kan zohtu mipi nih khan kan chim cia bangin na rak kan ruah thiamnak lai kha kan i nawl ṭhan hna. Le hika ah chairman kha ka rak hal ṭhan lai i atu tiang CDF Thantlang Battalion 4 chungah hin atu nai ah na chim cia bang khan 2021 chung kha cu zanak tlang ramdang ummi nih tangka lei in a kan dirkamh tiah khan na van chim i tukum cu 2022 cu CDF Thantlang hi one budget in maw nan kal la tinak si ma kha kong te kha fiang deuh in rak kan chim piak ta la. Se 2021 kha cu mah le a khua cio mah le a tlang cio ti khan rak kal si tikah khan tlamtlinnak tampi a ummi a um nain tlamtlin lonak zong tampi um ve. Cucaah cun pakhat kan si ko caah hin one budget system kal ko sih ti kha October thla khan 2021 October thla khan council meeting ah kan rak ceih i cu hnu ah cun February 2022 February khan mah cucu hman hram kan van thok i atu hi cu one budget system in kan kal. Facang siseh, diesel petrol siseh, cucun uniform in hriamnam in a zeizong vialte kha one budget in kan kal i thlakhat ah voikhat tiin hin battalion paruk kha budget kha council nih khan a kan thlak. Council nih khan khati khan tawlrel a si. I mat cu one budget a kal khawhnak hnga ding caah hi pengtlang cio ramdang ummi pengtlang cio vialte zong kha an van i fun i cucu Thantlang peng huap kan ti lai cu. Thantlang peng CDF Thantlang Control Area chung i khuasawm nga le khuakhat ramdang um vialte nih khan cu pinah ramdang khuahngal nih dona an kan pekmi vialte a van i fun khawhnak hnga ding caah GTRO timi Global Thantlang Relief Organization ah hin fund an pek i cucu CDF Thantlang Council nih kan kanmah le kan zawn hoih cio khan a kan ṭhenh phawt le khakha nihin ni tiang kan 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 kalnak si timi kha a tawifiannak tein van leh ka van duh ṭhan. Siseh le C1 kha van in hal ka duhmi cu atu tiang CDF Thantlang Battalion 4 ralkap lei nih ṭhithruainak ah hin C1 na sinak commander pakhat na sinak dirhmun in ralkap na ṭhithruainak ah zeizawn ka dah a har bik tiah nangmah nih mu nangmah nih na tonmi a zeizawn khi dah ṭhithruainak a har bik na ti cucun a nuam bik na timi kha va kan chimpiak la. Si, ka lawm. Har harnak lei kha van chim hmasa usih law mu. Harnak bik cu hi si ti si ahcun hi CDF rianṭuannak hi defense timi ah hin maw harnak bik cu ni NGO kan si lo mino ṭhithruainak department pakhat bantuk si lo Khrihfabu ṭhithruainak bantuk si lo ralkap i ṭhithruainak in ṭhithruai si tikah hin hi ah hin zeidah a van biapi ti si ahcun order and obedience timi kha maw obedience kha a biapi ngai i kannih CDF cu nan theih bantukin hi ral lei fimthiamnak lei hi ni 20 a tam bik an 30 hrawnghrang lawng hi tinṭan a kaimi kan si tikah hin obedience kha a pi ua in ralkap nih kan nei kho lo. Kha te khan kha tinṭan ni 20 in 30 karlak hrawng kan kai kan van chuak hriam cu kan i tlaih colh. Kha tikah obedience ah khan kan chambau ngai i pa lawng te van i tonnak ti cu kha obedience taktak kha um kho ti lo. Khati thathawhnak kan van choi cio mi kan si tik khan i khan i khan a mik na khan hmuh kha kan lak khan a tlawm ca khan kan i khan i ṭhithruainak khan harnak bik se i a nuamhnak cu a si ti si ahcun pa lawng te hi ti mun khat kan van um tikah hin kam khat le ah nawl zong cu kan ngai lo ngai hna na tein kan i capo hna. Khi ti bantuk hin kan um i mu khi khi kan zin zong kan i phun hna zei te paoh khin kan um ngam mi nih khin kam khat lei cu a nuamhnak bik a si. Cu khi kan tha a tho rih kan ti la tu tiang ahcun a caan ka van sauh rih lo tikah numai le zeite kan lawh te la cu kan chim kho lo. Tu tiang ahcun cu bantuk cun tuka hmun ahcun puai chuak keimah ka kal la ti bantuk khan kan van ti hna. Makhan cu operation kan kal kan hong tlun tikah cu bantuk cu an van kan kah le cu bantuk cun kei nih ka kah le ti bantuk pawl kan van chimmi pawl khi kan i nuamhnak nak bik ah khin a hung cang i khi vial khan seh law kai lawm. Siseh kan i lawm le chairman kha rak kan hal ṭhan ka duhmi cu atu tiang ah battalion 4 na ṭhithruainak ah hin atu nai ah tampi cu na chim cang bantuk khan ramleng nih hin kumpi kum khat chung cu tha khi zei kan ti la neihchiah chawva lei in a kan dirkamh ti usih law za a sawm ko cu kan palh tuk theng lai lo. Le ramchung lei kan mipi hna a hleice in battalion 4 nih nan ṭhithruainak nan pennak kan ti la te tang Zahnak tlang chungah hin Zahnak tlang mipi nih battalion 4 an in dirkamh ning hna hi zeitin na lung a si maw? Cucun hi nak hin teh kan mipi hna nih zei ti lei kam khim mu rak kan dirkamh hna seh la ṭha hna tiah nangmah nih na ruahmi te khan kan chimpiak la. Si. Atu hi kan nih tlang ah hin minung 8200 minung 8300 hrawng he atu hi civil kan um. Ralzaam hi 2400 hrawnghrang an um i cucu mah cu zong cu kan van ṭhithruai chih hna tikah hi public administration kan ti lengmang mi ṭhithruainak ah khan a hung kal i kannih tlang huap sining ah hin cun mipi nih thazaang an kan peknak he kum khat chung kan rianṭuannak ah anmah lo cun zei thil hmanh hi a tlamtling khomi si lo. Tuan deuh ah kan van chim bantuk khan kannih cu mipi ralkap kan si caah mipi pekmi rawl kha eimi kan si caah mipi lo cun kan si kho lo. Kan ti lengmang mi kha a hong fiang ngaimi cu nihin tiang kan i lungsi, kan i lunghmuih. Mino bu rianṭuannak zong atu ah kan tlang huap i van chim ko si ahcun Zahnak Youth Association ti bantuk kha bantuk nih i tlang rian hrih bak in camp hna sak an van i thawh. Hei ti bantuk kan van hmuh tikah kan i lawm tawn deuh ka van chim bantuk khan hi inn khat ah phaisa thongkhat te thlakhat ah an kan thawhpiakmi khi kan rilcat pe taktak si. Cucu mipi nih thazaang kan peknak, kan i lungsinak le kan i lunghmuihnak zong ahcun a van i tel chih. Kam khat lei kan chim kan chim a si tu ahcun pengtlang dang le hmundang hmundang hi an tong tuk maw kan thei lo. Asinain atu cu ral he kan van i hlat pah tik kan ti lai cu. Kan hmunhma ral an hung um lo tikah zei bantuk dah a chuak ti si ahcun innhmun kong, loram kong, cucun law enforcement kan timi hi phungzulhnak kong kha mipi nih hin tlawmpal cu kan van i harh deuh cang. Cucu kan piahtana ngai si. Tahchunhnak ah kannih nih hin CDF Thantlang CDF Thantlang Council umtuning bantukin ṭhithruaining bantukin Judiciary Department kan neih tikah minung thongriat leng nih hi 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 department ah kan kaitermi case hna he a tam ngai hei ti bantuk kha si. Cucaah kannih hi ral kong a ral kong deuh 90% ral bak ah a luai phummi ralkahnak bak ah a luai phumi kuan a damhmi kan si, ralkap a zohkhenhmi kan si, ral a kapmi kan si. Cu tikah kha karlak i hmun kong le loram kong ti hna a tam tuk i a rak kai tikah kan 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 rian lo kha tam tuk kha kan a kan ṭuanter ti khan kan ruah. Le cucu mipi sin zongah kan chim lengmang mi cu hi thongtla kan ti la cu kha bantuk pawl zong kan chim lengmang mi cu zei a si ti si ahcun caan karlak atu revolutionary period kan timi dohthlennak caan chungah hin cun zeidang in a kan bawmh khawh lo hmanh ah ṭhat lonak hin cun nawlngeih lonak hin cun phungzulh lonak hin cun rak kan bawm hlah u ti hi kan chim pah lengmang mi si le cucu tu hrawnghrang ah kan van ton pah mi si le hi pin ah hin cun a van ṭha thluahmah la tiah kan ruah. Palik zong ṭha tein kan form khawh tikah hi palik zong nih law enforcement an kalpi le a tlamtling ngai ah a hung cang i khi atu biahalnak tlangkawm bantuk ka van duhmi cu revolutionary period caan chungah hin mipi thazaang i fun lo ahcun a ngah bak lomi si. Cucun kanmah tlangcungmi lawng hi mitlawmte simi pawl i funnak nih hin cun zei bantuk thazaang hmanh a chuahpi kho lo. Zeitluk kan i fun hmanh ah cucun atu bantuk ah kan hmuhmi Kawl miphun hna an van i funmi zong cu kan lawmhpi ve hna. Cu ti bantuk ṭhiamṭhiam cun kan i funnak hi kan thazaang a si maw si lo timi kha a van biapi ngai i kannih hmunhma hna cun mipi nih an i funnak mipi an i funnak he thazaang kan peknak he kan i lungsi bantukin kan thazaang si ko timi kha tuahfiannak tein van leh kan duh. Siseh a ṭha tuk le kha zawn ah khan van in hal chap ka duhmi cu Thantlang peng public administration nih mizapi uknak kha a van ser kan ti la cu kha tikah nanmah Zanok tlang zong cu mizapi uknak bu kha nan van dirh tikah kha nan i tawlrel ning kha mu zeitindah tunai zong khan department tampi kan um ti kha na van chim cang bantuk khan kha department nan na ṭhithruai ning le kha department i zei kan ti nan kalpi ning tete kha nangmah nih a tawifiannak in mu pakhat hnu pakhat tein a va kan chimpiak rih law. Si micheu mitam u cucun nitlak ram hna nih cun kan hmu hna sehlaw khi fianghlang te khan hei chim ko si le te ramdang zong ramdang hi aw-an tete zong kan theih pah administration kan timi public pitu ocho i mipi ukhruainak hi CDF nih an tlaih awk si lo ti hi caan karlak ah hin an kan ti tikah kam khat lei ah khi a hmaanmi si hihi thil dik ngai si. Sihmanhsehlaw kan chim lengmang mi revolutionary period kan timi hi dohthlennak caan chung kan timi ah hin thil hi phun hnih hin a kal kho lo. A kal khawh hmanh ah hin a tluang la ti hi kan zum lo. Cu ruangah cun administration kan timi le atu i ral kong kan timi kakuayi kan ti kan timi hi raltuknak kong te mah kha dual in atu hi kan tlaih chih a si. Le cucu atu khuate kan timi pawl hi Thantlang peng ahcun khua 50 le khuakhat kan hei um lai. Cu khua 50 le khuakhat ah kan basic needs te hi kan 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 herhmi a hrampi cu hi fimcawnnak le ngandamnak kha si. Cu fimcawnnak le ngandamnak cu atu ah mipi he ve dengteo tein direct in ai pehtlai colhmi kha hong si. I cu vialte a hun i ṭhithruai khawhnak hnga ding caah cun atu i department pariat tiah kan chim pah lengmang mi kha hong si. Le atu a voi sarihnak council meeting kan tuah zongah khan department zong kha a hong i chap thluahmah. Tahchunhnak ah humanitarian assistance, humanitarian affair department ti bantuk, cucun information and public relation department ti bantuk, cucun judiciary department ti bantuk, cun defense lei ahcun army te army department ti bantuk, cucun technical support ti bantuk hi raltuknak lei kong he van i pehtlaimi a si cang. Cucun a dangdang i department pawl kha cucun education department ti bantuk kha a hung um thluahmah ah kan kan hon tuah thluahmah i cu department pawl nih cun atu i mipi kha serve te mipi kha he wansawng hmuh a pek ko hna cu le cucu vai a tlangpi in kan chim si ahcun hi dothlennak caan chungah hin ngandamnak kan timi nihin ni ah hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat kum ning kan zoh si ahcun ngandamnak Thantlang peng chungah ngandamnak system a fail dih cang, a tla dih cang Thantlang kan chuahtak tikah. Cucaah cun khuate ah ummi kan sizung ṭaihne sizung pawl kha te kha pawl kha van lumhsat ṭhan i hi minung thong 20 le thong sarih thong 30 dengmang tlingmi mipi nih hin zeitindah kan hman khawh lai timi kha kanmah nih a tlangpin he a tlangpin kan van hohat kan van tlangtlak kan ti la cu. Cucun fimcawnnak kan timi zong cu CDF Thantlang Control Area khua 50 le khuakhat chungah hin siangngakchia hi vai thongriat thongkua hrawng an um tikah kum hnih chung COVID-19 siseh cucun atu i uknak lak ruangah fimcawnnak pingyai te fimcawnnak system a fail tikah kha vialte van nunter ṭhan ding le khi cacawngmi kan nau le hna ngakchia tete hna nih siangngakchia kan si rih ko timi an van theihnak hnga ding caah khan hi fimcawnnak kha kan van kalpi mi si. Le macu macu pahnih le a pathumnak ah law enforcement tunai ka van chimmi judiciary department nih Thantlang peng chungah i criminal case zong a cang kho, cun a cang cangmi zong a um fawn. Cucun atu bantuk i phung le phai hi van i tawlrel awk a simi hnga pawl kha van tawlrelnak ding caah mipi he dengteo i ei pehtlaimi pawl palik pawl zong cu an van um le cucu macu hna pathum cu atu lio ah mipi he dengteo tein ai pehtlaimi hi bu an si. Le a dang department pawl hi cu ralzam tawlrelnak humanitarian affair department kan timi pawl khan si. Le khakha atu lio a tlangpi in CDF Thantlang Public Administration Thantlang Chinland Defense Force CDF Thantlang kan timi i dual i a tlaihchihmi mipi kan khat kan cavorh lei kan cavorh lei kut in ral kan tu i kan cake lei kut in zei kan ti la fum tein hme nawn tein te ngan tuk saloin caan karlak cu revolutionary period a si caah khan pi tu cho i zong kha fak tuk in kalpi awk a ṭha lo. Kan ral kan tei hmasa a hauh caah khan cucaah cun kan ke lei kut in public administration kha kan hruai pah i kan cavorh lei kut in fakpi in ral kan tu le cucu Thantlang peng huap in kan cawlcanghmi public administration a si timi kha tawifiannak tein ka vun in leh ṭhan. Siseh a ṭha tuk. Le ka siwan kha van hal ka duh mi cu Atu lio hi kan Chinram sining kan zoh ahcun kumpi kum khat chung dothlennak chungah kan lut le hi tikah mino tampi hi thawngpang kan theih ning in India ram Delhi lei zongah a kalmi he nichiar he an tampi ti hi theih lengmang a si. Le hi tikah kan mino tampi hi atu lio dothlennak ah hin ramleng chuah rumro hi an i tek hna. Delhi lei kal tawk zong tampi an um. Cucun Malaysia, Thailand, Macau, Dubai hi ti bantuk ah a kal hi atu lio hi a van lar ngai le hi kong ah hin hika ah commenter pakhat na sinak in mu kan mino hna sinah hihi kan tuah awk a si ko maw, kan kal awk a si ko maw timi nangmah nih na hmuh ning mu a si ko tiah na ruat maw? Cucun hi kan mino hna sinah hin nangmah nih chim na duhmi kha rak kan chimpiak law cucun chairman zong nih khan kha kong ah chim ding a nei lai tiah ka zumh le amah zong nih van peh chap ve te la. Si ka lawm. Hi kong he biapi ngaimi ka rak ruah ve lengmang mi si sinain keimah khin cun hi ding si ti ling si ti binong cu khon chim te lai la midang nih khan zeitin an hei ruah timi cu khei thei ve lo lu mu. Hi dothlennak lio ah hin cun zeitindah keimah nih khua ka ruah i ka hmuh ve ning si ti si ahcun tu na van chim bantuk cun kanmah tlangchung mi zong in kanmah kan rak ṭuanṭi hawi hna zong he a kalmi an um pah tak ko. Amah a kalmi hna an lungput ah zei bantuk biakhiahnak dah an neih ti khi cu kan va thei hna lo. La kan naupa tu kan ralkap chung i a ummi nih siwan ai ka ti le aw zeitin ka ti a ka timi zeidah si ti si ahcun kan battalion ai hin ralkap minung pahra ramdang kan kalter ko mi kan kalter u la cu bazat cun kan van cawm ko na lai ma ti khi hei ka ti hei chim duhmi cu i kha bantuk lungput hna a kalmi zong khi um lak um taktak kho zong khi an si. E sinain keimah nih tuah ruah bak mi cu a si ti ahcun hi CDF hruainak CDF rianṭuannak ah hriamnam cu kan har bak kan har nain minung cu cheukhat nih cun an chimmi a si ti ahcun minung lu uzi cu tampi hmanh si lo hriamnam um lo cun zeidah santlai hnga ti khi an chim nan keimah nih cun khan ka ti lem lo minung tam deuh kan um si si ahcun hriamnam kan neih nih chun te zong khin cu khi tlamtling deuh ko ti khin ka ruat. Atu dirhmun Thantlang hi kan zoh si si ahcun tatcheng khi kan tuah lengmang cu mu. Hi kan hriamnam ummi nih chun te kha kan chiah dih ko Thantlang ah. Khi tatcheng kan tuah ah khin tatcheng pakhat a kal dih thlakhat hna an va um zarh hnih zarh thum an va um an rak tlun ah minung dang nih an van thlen hna an rak tlung khi tikah khin khi tatcheng a rak tlungmi an then hna i an rak tlun ṭhan ah khin atu kan dirhmun hin cun a rak tlungmi kha kal nolh hau dirhmun khin kan dir cang. Khi ti khin kan ba ngai kan ti la cu atu i active army hi mu i kha tikah khan i zeidah a van fiang ngai mi a si ti cun minung lu uzi kha kan herh deuh ko ti kha a fiang ngai mi si le hi dothlennak ah cun a biapi bik mi cu pakhatnak bik ah ral tei khi si ko. Hi ralpi hi Min Aung Hlaing le a nau le an hram bongh bak kha kan i tinhmi cu si ko la. Kha tikah mino pakhat thazaang a ṭhawng liomi nih ramchungmi minung kan si ko si si ahcun cu hlan i ram rak buai hlan i a rak kal ciami cu phundang si ko. Hi hlan i a um komi hi dothlennak hnu i ramleng kan chuah sianginn ka va kai la cu bantuk cu bantuk tikah fimcawnnak cu kan papek ko e a dik ko. Sinain hi dothlennak lio i kan hawi le nunnak pe ciami tampi an um cang. Cun atu zongah nunnak thap in luphum in a kal cuahmah mi an um rih. Hi lak i sianginn ka kai la le hmailei ah cu bantuk cu bantuk cun ka si te la ti bantuk fawi cun mah pumpak miaknak kan ti la cu ti kha bantuk ruahchannak he ram chung kan chuahtak ramleng kan kal si si ahcun kha cu keimah ka hmuh ning te ahcun ka uar lem lo. Le mah belte hi dothlennak caah ram chungah keimah pumpeknak in ka fimthiamnak in ka thazaang in ram chung nak nakin ramleng ka kal hnu ah hi dothlennak rian ka ṭuan khawh deuh lai an ti si ahcun kha cu pumpak anmah an thlenak si vai kha kha ti lungput an neih i an ti khawh taktak ding a si ko si ahcun okay good job si hnga e kha bia kha man seh law kai lawm. Siseh kha kong ah khan chairman nih hin chim awk a nei lai dah tiah ka zumh. Chairman ka van sawm. Si hi kong hi biapi ngai. Ram pakhat thlen kan duh ahcun a biapi bikmi cu lungdong lo tein thazaang i fun bu tein ram hi thlen hau. Cucu a biapi ngaingai mi si. Nihin ni ah kum 70 chung tlangcungmi hna cawlcanghnak in ram thlen kan rak timh, kan pale hna nih an rak timh tikah a hlawh a tling lo ti kha kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw atu nihin ni 2021 hi ram hi dothlennak te khuapau dothlennak a hung chuah tikah mino tampi cu kan ke kan lungfah lung le kan thatthawh lung kan voikhat lungthawh in kan rak rat tikah kan thazaang hi a thongthong bak an si. Sinain atu i kan van chimmi Rangoon le ah kan kal Delhi le kan kal ti bantuk kha kan hun ton tikah hin cucu zakhat ah zakhat cu a dik thlu lai ti cu ka zum lo. Asinain kamkhat lei ah kan ral hna nih cyber an chuahmi zong si kho men. Cucun a si takmi zong a si kho men. I a si deuh ko rua ti ti ah hin kanmah kan ralkap hna thazaang zor ning in hei chim ko usih le te. Sihmanhsehlaw atu mah hi kong ah van chim ka duhmi cu kan ram hi thlen kan duh taktak maw? Kanmah kut in kan ram hi thlen kan duh maw timi hi a biapi tuk tiah ka ruah. Ramdang zong nih hi ramdang ummi kan u kan nau hna Chin miphun kan dihlak nih ramthlennak thinlung taktak ramthlen duhnak thinlung ramthlen duhnak thinlung taktak he an phaisa le an sumpai vialte an rak a bongh bak i an van i bongh lio ah hin cucu ramthlen duhnak thinlung a langhnak kha si i hi ka i rian a rak ṭuantu field chungah rian a rak ṭuantu mino hna nih teh ramthlen duhnak thinlung taktak kan ngei maw timi kha a biapi ngai rua tiah ka ruah. Cucu moral a si. Le atu lio ah kan herh bakmi diplomacy hi pahnih a um tiah ka ruah. Cu, cu diplomacy cu moral diplomacy si. Miphun dawtnak moral he kan chungah kan i sehchih taktak maw? Cucun kan nu kan pa hna kan miphun ning pi hin ram dawtnak, miphun dawtnak, vawlei dawtnak le Chin pennak dirhnak ding caah moral kan nei taktak maw timi kha pakhatnak diplomacy si tiah ka ruah. Pahnihnak ah dollar diplomacy si i ralkap cu raltuknak ahcun raltuk cu a man a fak tuk le i raltuknak ah phaisa tampi a hau. I kanmah battalion lawng hmanh nih hin atu i kum khat chung kan kal ahhin ting thong hnih leng he phaisa kan luh kan chuahter tikah cucu raltuk man a fahnak kha si. Raltuk man cu a fak tuk le cucu kan thazaang a dernak hnga ding caah hi zei kan ti lai a pakhatnak cu phaisa ngeih lo kha si. Cucaah cun phaisa kan ngeih lo ahcun kan rawl a ṭam lai. Kan rawl a ṭam ahcun ral kan tu kho la lo. Ral kan tuk khawh lo cun kan sung thluahmah lai. Kan i timhmi kan phan kho la lo timi kha a fiang tukmi si. Cucaah cun hi diplomacy pahnih hi fakpi in kan kalpi a si ahcun thil ṭha hi chuak ko la timi kha a thap khatnak van chim ka duh. A thap hnihnak ah ramleng ah a kan chuahtakmi mino vialte hi hi zei kan ti la mino vialte an sin zongah chim ka duhmi cu hihi cu kanmah pumpak lungthlehnak si a hmaan ko. Sihmanhsehlaw miphun dawtnak kan timi nihin ni i miphun dawtnak ti kan chimmi le hmailei ram kan ser tik Chinram ti kan mitthlam kan suai tik i kan ser khawh te dingmi ram kan dawtnak thinlung hi cu ei khat ti la lo. Cucaah cun atu i ram ser duhnak thinlung hi kaltak a si ahcun kaltak thluahmah a si ahcun i ram ser duhnak chunmang kha Chinram pennak sernak chunmang kha a tlau nikhat hnu nikhat in a tlau thluahmah ko la. Cucaah cun a kal ciami cu zeiti awk ṭha a kal rih lomi mino vialte hna cu fak piin khua kan ruah i miphun dawtnak kan timi miphun dawtnak a muru taktak kha biatak tein kan kan ruah cu hau tiah hin ka ruah. Le cucun a thap thumnak ah chim ka duhmi cu cuti a si ah teh hi CDF siseh CNF CNA siseh mino tampi nih kan chuahtak i ramdang kan kalnak mino a zaza nih ramdang i kan chuahtaknak a ruang zeidah a si timi cu kan kawl ve a hau. Zei ruangah dah mino tampi nih an kan chuahtak timi cu pakhatnak ah ka ruahmi cu kan leadership kha big question mark a si rua tiah ka ruah. Cu. Cucaah cun kan leadership big question mark a si. Atu nai tuan deuh ka van chimmi diploma si pahnih kha cu vei a pahnihnak a van cang seh. Kan leadership mi kan hruai tikah ralkap bu kan hruai tikah cucun hi mipi kan kan hruai tikah atu i kan chimmi moral fast i ka van chimmi moral diplomacy kha kan hmang kho taktak maw? Kan skill te zeidah a lawh? Atu ah cacawng mino lawng te kan si. BA a lami, MA a lami, cucun tanghra awngmi le mino thazaang a ngeimi lawng te kan si tikah hi kan fim kan thiamnak hi kan ram le kan miphun caah effect te zei kan ti la khi hmual ngei tein rian a ṭuan maw, a ṭhatnak lei ah rian a ṭuan maw timi kan leadership skill le kan leadership a umtuning tu cu very very big question mark a si tiah ka ruah. Cucaah cun cucu vai ramchung i ummi hruaitu hna le hi kan zapi te zong nih hin kanmah zong kanmah le kanmah zong kan i purdah i kan i check hlat a hau tiah hin ka ruah. Cucun a vai ah a donghnak bantuk ah chim ka duhmi cu nu le pa kan si. Ramchung ah nu le pa kan si. Kan fanu kan fapa hna hi a taktak ti cun vai ah ralram ah thih ding hi hohmanh nih nan kan siang la lo, an kan siang la lo. Hohmanh nih kan fanu le kan fapa kan siang hna lo. Sihmanhsehlaw kan fanu le kan fapa hna sinah miphun dawtnak nihin ni ah a hmin taktak rih lomi hi zei ruangah dah a si hnga ti hi cu pakhat zong kan ruah a hau. Miphun dawtnak hi chungkhar in kan thok lo ahcun a zeiti hmanh in khoika hmun hmanh ai thok la lo. Cucaah cun miphun dawtnak hi kan chungkhar, kan nu le kan pa sinin kan thok, nu le pa sinin kan thok a hau. Nu le pa nih kan fale zong ram le miphun caah timi vei hmur laka hi tampi kan chim i ram le miphun caah timi hi kan tuahsernak zongah a lang i kan fanu kan fapa hna chungah zei kan ti la ciap tein a luh khawh nakhnga ding caah khan nu le pa zong hi ṭuanvo kan nei timi kha hi atu tan i CDF le CNA siseh hi dohthlennak rian a ṭuantu hna thazaang a zormi kong he pehtlai in point pali hrawng in ka van chim na ti. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, na chimmi ṭha tuk, kan i lawm. Le kha chungah khan van in hal chap ka duhmi cu atu tiang dothlennak kan tuahnak hi kannih Chin miphun zoh ahcun kum 34 chung CNA nih kum caan saupi an rak tuah i nikum in CDF rak thawknak cu kum khat a tlin kan ti la cu ti. Mah hi a si. CDF nan cawlcanghnak ah hin tampi kumpi kum khat chungah hmasawnnak zong hmuh khawh a um, hmuh khawh tawk a um. Le hi pin ah hin hmailei CDF kan ṭhithruainak ah hin zeitikhin dah i ṭhihruai si law hi hlan ah hin cun experience kan ti la cu hmuhtonmi zong a tlawm caah tampi khi hmasawn lonak zong khi a um lai tiah ka zumh. Le hi tikah hi pi hmailei a ra dingmi ah hin zeitindah i ṭhihruai si law hi nakin a luan ciami nak let mu kan dothlennak i hmual a nei khun hna tiah nangmah pumpak nih na hmuh ning kha hika chairman kha rak kan chimpiak ṭhan law. Siseh, pakhatnak ah dohthlennak a ṭhawnnak hnga ding kan timi cu raltei khi si. Le dohthlennak kan ṭhawnternak hnga ding caah cun pakhatnak ka ruahmi cu ral kong he kan seh unsa deuh hau ti ka ruah. Ral kong kan ruah deuh hau. I ral kong cu kan ruat ko. Sinain raltuknak kong raltuknak kong kha tam deuh in kan ruah a hau tiah ka ruah. Cucun kan hi kum khat chung kan kal tikah operation kan pakhat kan zoh, operation a hnu ah pakhat van ra ṭhan, a hnu ah pakhat van ra ṭhan, operation pakhat hnu pakhat kan zoh tikah zeidah kan thadernak a si tawn timi kha a um le cu kan thadernak cu one command and control timi kha a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun CDF cu hmailei kan um kan kal hmailei kan kal tikah hi penghuap a si a si ahcun hi penghuap i CDF kha mu ralkap pawl kha a zapi tein hmunkhat ah kan i fun khawh dih ahcun cucu kan ṭhawnnak ngaingai si la tiah ka ruah. Cucu atu zongah CDF Thantlang zong nih Brigade 1, Brigade 2 tiah kan van ṭhen le Kawl holh cun tapmaha tit tapmaha hnit ti bantuk khan a van kal le khakha tapmaha kan van ṭhenmi pawl zong nih khan thinlung hi a van kan funter deuh la tiah ka ruah. Cucun hmailei ah cun chunmang bantuk ah va cang ko sehlaw Chinram chungah Chin miphun huap in hriamtlai pakhat a um te nak ding khi cu ahopaoh nih kan mitthlam ah kan cuanter cu a hau lai. Cucun Vai hi atu caan karlak kan timi revolutionary period ah hin cun geography ruangah siseh, cucun pengtlang thinlung ruang zongah siseh, ralkap hi kan i ṭhenṭhek hna le cucu a ṭhithruai a har tuknak a si. Cucaah cun hi hmailei i atu i kan van kar kan hlan thluahmah dingmi ah hin cun zeitindah kan i fun khawh, zeitindah kan i fun lai, zeitilam in dah kan i fun la timi hi cu hruaitu hna mifim cathiam tampi kan hruaitu hna an si le tampi cu khuan kan ruahpiak a hau ti la dah tiah ka ruah. Cucun dohthlennak a ṭhawn khawh deuh nakhnga ding caah cun kan tha kan dolh lo a hau. Ramchung ramchung ramleng nih kan tha kan dolh lo a hau. Kan a caan ahcun kan lung cu a dong lo nain kan tha a chia timi kha a chuak lengmang tawn. Hi cucu lung thachiat a tam ahcun lungdong a fawi te. Le cucaah cun mipi zong cucun kanmah CDF zong CDF ralkap hna zong nih CDF rianṭuantu hna zong nih kan ruah dingmi cu mipi thachiat dingin rian kan ṭuan sual maw? Cucun mipi nih thazaang kan peknak zong hi mipi nih thazaang a kan peknak le a kan pek lonak ruangah CDF zong kan tha a chia sual maw timi zong cu ruahchih a hau lai. Cucun CDF hi ṭhihruaitu upa hna zong nih kam a tuan deuh i ka chimmi question mark ka timi kha si le kha zong kha kan ruah a hau. Le a tlang kawm van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun dohthlennak a ṭhawn khawh nakhnga ding caah hinak in kan cah khawh deuh nakhnga ding caah fak deuh i khua kan ruah khomi cu kan thazaang kha vai a herhnak zawn ah kan fun a hau timi kha vai biatlang khawmnak bantuk ah van si seh law atu ah Chinram chungah hriamtlai phu 18 nih Chinland Joint Defense Committee CJDC zong cu a van i dirh i hi zong hi karhlannak ah kar khat a si rua tiah ka ruah. Cucaah cun mino khuaruat kho lawng te nih khua an kan ruahpi i rian an kan ṭuanpi ko caah hin hmailei kong hi cu thinphanmi tampi lakah ruahchannak cu um ko, kan ṭhawng chin ko la ti hi kan ruah i mah cucu dothlennak a ṭhawnnak hnga ding caah khan ka chim khawhmi van si seh la ti. Siseh, na kan chimpiakmi ṭha tuk kan lawm le C1 kha van hal ve ka duhmi cu tunai ah khan chairman zong nih khan tampi cu a van chim cang. Le nang cu ralkap lei a ṭhihruai a tlaitu na si bantuk in mu raldohnak zongah voi tampi na kal lai ral zong voi tampi na tu lai ti cu ka zumh. Le hi tikah kumpi kum khat chung kan nih CDF cu hei ti ko ahcun kum khat chung lawng hi kan ral tuknak hmuhtonmi si rih. Hi cu ah tlamtlin lonak zong khi tampi a um la. Le nangmah pumpak nih na hmuh ning in van in hal ka duhmi cu nangmah pumpak na hmuhnak rak ka let te law. Kumpi kum khat chungah hin raltuk lei ah hin CDF hi zei lei ah khin kan chem hi lei kam ah hin kan chembau timi khi mu kan chembaunak le cucun a ra laimi ah hi ti deuh hin i remh si law a ṭha hna tiah nangmah nih na hmuhmi kha rak kan chimpiak law. Si ka lawm. Hi raltuknak lei kongah keimah ka hmuh ning kha si ko caah khan mu pakhatnak ah kan chambau mi cu dah si cun tuan deuh i ka van chimmi a nuamhnak le harnak khi khan a van i lo pa cu dah si ti si ahcun mengnak khan hmuh ka si. Nawlngeihnak kha kannih CDF cu kan tinṭan a tawi tikah khan mengnak kha hmuh kha kan chin ah hin a pi uan um lo tikah hin hihi atu CNA kan hawile cheukhat zong nih a kan timi cu CDF chin kan um tuk ahhin cun an yoga kan i ku tinak khi capo biatak nak khan a kan ti pah cu an yoga kan i kun timi cu yoga cu tu kan chimmi yoga kha si e kha bantuk kha si le khakha atu ah kan harnak pah cu si cun pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun kan tinṭan thotho ka si. Kan tinṭan a tawi tikah khan zeidah si ti si ahcun body fitness lei ah khan maw ka duh ning kan i fit lo. CDF ai fit mi cu an um ve ko ee. Na a tam u hi kan i fit lo. Kan i fit lo tikah tongdurai ṭhat khin kan ral a ṭha. Hi ral timi hi cu kan theih bantukin chemical i a nung kho ṭhami phunphai khi si lo, update i tuah khawh phunphai zong si lo, sorry zong kha um lomi si tikhan i khati kha a buai thlaknak cu si le hmailei ahcun hi kha atu khon chimmi problem pahnih kha ka kha kha hmailei ahcun tintan hi munman tintan hi mu mun man training hi um kho ṭhan lengmang seh. Cun camp kip cio ah hin atu kan nih hna hi khet khe cawnak nizan kha ka van thawk pin tu zingka hna tu ka awpinnak zong hi tu he munman tintan he te ralkap ummi vial he ka tuah pi hna zingka ka au han ka tuah pi pah hna le kha bantuk te kha i tuah peng seh. Camp ah hin kanmah le kan chi kho tawk ten body fitness lei sia PT physical training lei pawl kha mu ka pawl zong kha tuah lengmang cio hna usih. Cun a si khawh cun kan pa le kan u le CNA zong nih hin anmah kutan khin ra in kanmah CDF sinah khin kan camp cio ah maw siloah battalion pahnih font pathum font ti bantuk zong khin manh caan tete ah khin mu mah mun man training kan pe pah lengmang hna seh law i khani khan hmailei ahcun karhlannak khin ṭha deuh thil ṭha tam deuh khi chuahter la ti khi ka hmuhmi si. I lawm. Siseh, kan lawm tuk. Le kan biaruahnak zong a sau pah i a donghnak kan lei bantuk ah kan hek kan kal pah ko lai. Hika Chiang kha van hal ka duhmi cu atu ah mi tampi zong nih an chim i a ton zong kan ton cuahmah mi cu CNA CNF hi kum 30 le kum li chung dothlennak atu a cang i Chinram kan zoh si ahcun dothlennak ahcun a chan sau bik an si tiah hmuh khawh a si. Hi tikah mi cheukhat nih an timi hruaitu tampi zong nan chim i cucun a leng ah bia a leng ngaimi cu CDF cheukhat nih hin CNA hi zei ah an rel hna lo timi an um. CNA le CDF kan karlak ah hin pehtlaihnak a ṭhat khawhnak ding ah hin cu hlan zong cu pehtlaihnak cu tampi kan nei ko e. Asinain hi pin hmailei ah hinak let in kan i pehtlaihnak a ṭhat khawhnak le hmunkhat te kar kan hlan khawhnak ding ah hin zeidah a biapi in zeilei kam hi dah kan chambau i zeilei hi dah i remh si law a ṭha bik hnga tiah nangmah nih na hmuh ning te kha mu rak kan chim ta law. Siseh, atu dohthlennak caan kan timi hi thazaang le thazaang kha zaang-en in i tuk i i tei dingah i zuam a si caah khan mak kha atu le bang cu hriamnam in mu hriamnam le hriamnam in hriamnam thazaang le hriamnam thazaang in i tuk i i tei dingah i zuam a si caah khan cucu vai a fawinak kan chim si ahcun nawlngeihnak timi le power i cuh kha a si. Cucaah hihi ṭih a nung tukmi a si le vai ah Chin miphun huap bak kan hihi cu fakpi in kan ruah a hau tiah ka ruah. I vai fianghlang te chim ko si ahcun i thlanglei kan unau kan ti la cu Chinram thlanglei kan unau hna nih vai ah si ya te raltuknak lei kam ah anmah nak an kan tu deuh anmah nak kan ti deuh anmah nak kan ralṭha deuh anmah nak kan tuah kho deuh timi zei kan ti la i phorhlawtnak a um ruangah hin CNF CNA hi vai ah an pehtlaih ning a ṭha deuh lo tiah kan hmuh. I cucu CNF CNA kha a phung lo ningin a si lo ningin kan i ṭanh tinak si loin CNF CNA zong nih a chambaumi tampi um lai na tiin hihi kan Chin ah pumkhat kan si kan timi a kan hrawktertu zaang-ennak a si lai ti hi phan ngai ding a si. Cucaah cun hi thlanglei kan unau hna zong hi fak deuh in kanmah zong nih hi CNF CNA siseh cucun amah CJDC meeting zongah kannih cu chimrelnak nawl ngeimi kan si lo caah khan chimrelnak nawl a ngeitu hna nih fak deuh tein hi Chin huap in lungput pakhat kan neih khawhnak hnga ding ca le chunmang pakhat kan neih khawhnak hnga ding caah fak deuh in kan kal ding cu CJDC a kan hruaitu CNF si hna seh cucun a dang i hriamtlai phu 18 chung i hruaitu kan dihlak nih kan ruah a hau ko rua tiah keimah nih cun ka hmuh. Cucun pakhatnak in na van ka halmi CDF le CNA karlak kha cu vai zei kan ti la khoika hmun ah khin hla can bik ti si ahcun raltuknak hmun ah cang bik rua dah ti ka ruah. CNF cun ralchia CNA pawl cun ralchia tuk hei ti bantuk CDF pawl cun ralchia tuk ti bantuk khi a um. Le khikhi zeitindah kan remh khawh lai tiah ve ah ka ruah ti si ahcun atu i ve ah hruaitu hi kan biapi tuk tiah ka ruah. Ralbawi te kan biapi tuk tiah ka ruah. I kan ralbawi te nih kan nau le kha cutin bia na chim tikah cutin na ti la lo aw khatin na ti cutin cutin bia na chim la lo. Mutual respect kan timi pakhat le pakhat i upatnak e amah zong hi dohthlennak caah Chun cu putu a si ve ko. Amah zong hi dohthlennak a ṭhawnnak hnga ding caah ti thantu si ve ko. Amah zong hi timi pakhat le pakhat i upatnak kha hruaitu nih ralkap sinah kan cawnpiak hna ahcun hi bia hi cu fawi tein hi lungput hi cu fawi tein a tlau ko la tiah zumhnak ka ngei. I a donghnak bantuk ah chim ka duhmi cu CNF CNA cu kan ṭhawnter a hau. I CNF CNA ṭhawnternak hnga ding caah pianghlang tein chim ko ahcun atu i Thantlang he kan biapi tuk. CDF Thantlang hi kan biapi tuk. Thantlang peng mipi hi kan biapi tuk. Chinram dothlennak CNF CNA nih a thok hnu in a tuar bik le fak bik in ve a rak tuar bik le Ṭio kap kan nih Ṭio tlai pawl a rak tuar bakmi ral ruangah siseh zei dangdang ruangah siseh a rak tuar bikmi hi Thantlang kan rak si. Nihin ni thongkha zuk 88 kum thok in nihin ni vei ah hi cozah atu democracy cozah kan timi a rak kai tiang ralkap uknak kan ti la cu te ralkap uknak rak kai tiang kha ralkap cozah chan kan rak timi lio zongah a rak tuar bik Thantlang peng kan si. Nihin ni zongah kan zoh a si ahcun a tuar bik le Kawlram chungah hi Kawlram komh chungah Myo ne 300 le leng a ummi chungah myo pakhat a ning bak i a kangmi cu Thantlang kan si fawn. Cucaah cun kan tuar ning hi a hlan bantuk te khan kan tuar ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun hi kan tu hi tluk kan tuar ruangah hin hawinak hmanh in thazaang a chuah i hawinak hmanh i a cak deuh ding kan si. Hawinak zong in CNF CNA a dirh ṭho khomi kan si awk a si. CNF CNA hi vai khi a ṭhawnnak le zei kan ti la khi a ṭhat lonak le a kehleng phelhnak si loin zeitluk in dah kan ṭhawnter lai timi tu cu kan i zuam a hau. A ṭhawnnak hnga ding caah kamkhat lei ah a caancaan ahcun hi zei kan ti la CNF CNA kan pale zong nih correction kan timi palhmi remhnak kan hmuhmi tu cu kan ruahnak cang kan lak ve a hau tawn la timi kha van chim ka duh. Cucun a donghnak bik ah ve a van chim chih ko ning law i ramdang lei nih hin nai hrawng hi bia hong leng pah lengmang mi cu CDF pawl he an zapi tein CNE ah lut dih hna seh ti kha an chim pah lengmang. Kanmah zong kha pressure an van kan pek le hihi atu i kan van chim one command and control timi vei ah a key point taktak cu si rua dah ti ka ruah. Thil ṭha tuk a si. Vai cu cun kanmah zong nih kan duh kan duh tiah khan kan palh la lo te. Asinain kan ruah dingmi pakhat belte cu nihin ni caan bak ah hin atu i nihin ni nihin bak ah hin te CDF kan dihlak he CNA ah lut usih law CDF phu kua phu hra hrawnghrang hi cu kan lut kho men hei lut kan lut kho men le kha kan luh ah khan ralkap he thongkua thonghra thong a tlawm bik thong sarih thong riat hrawng cu kan si lai cu. Cucu CNF CNA i a capacity te Sonsong Nain Suan nih a tlinh maw tlinh hlah, hriam le nam nih a tlinh maw tlinh hlah, ṭhithruainak a tung a tlang nih zei kan ti la vun hawng nih a zo maw zo hlah timi kha CNF CNA zong amah le amah question ai tuah ding ah ka ruah. Cucaah cun mah ti kha na ka hal lo nain ka van in leh chih le ti CNF CNA hi ṭhawnter kan duhnak ṭhawnter kan duh tuknak a ruang a ruang tuan deuh ka biahram ah ka van kir si ahcun atu lio cu zaang ennak in teinak kha lak duh ah zaang in i en a si caah mah hi a kan control khotu taktak ding cu CNF CNA a si i cu CNF CNA i a kan control khawhnak hnga ding caah CNF CNA cu kan ṭhawn kan ṭhawn a hau cu kan ṭhawnter a hau. A bik in Thantlang peng ṭuanvo kan ngei timi kha van chim chih ka duh i mah cu kan ṭhawnternak hnga ding caah cun CNF CNA zong question tampi a nei ve lai, bia zong tampi a hel a hau ve lai ti kha van chim chih ka van duhmi si ka lawm. Siseh, atunai CDF vialte CNA ah luh ding timi kha ka van hal lai ka ti ko natein next question ah khan ka van i chei a rak leh chih caah kai lawm ti kha van chim ka duh. Le a donghnak lei ah kan van kal cang lai i ai ka chiangmen kha van in hal deuh ka van duhmi cu hi cu fimthiamnak lei he ai pehtlaimi a si caah mah kha nanmah deuh nih khan nan tawlrel lai ti kha ka zumh. I zahnak tlang chungah hin khua zong khua tampi um i siangkaimi zong tampi an um lai tiah ka zumh. Le Thantlang peng public administration ṭhihruainak kha siangkainak kha van dirh a si ti kha a si i nannih pengtlang chungah hin teh sianginn hi nan ong dih kho maw? Nan on dih khawh si ahcun sianginn a kaimi siangngakchia hna teh zeitluk dah an si? Cucun volunteer in ca chimtu siasiamah hna teh minung zeitluk hrawng dah an si? Cu cachimmi chung ahcun CDM tuahmi siasiamah hna teh na tel maw timi kha a donghnak lei van ka kho law. Si. Fimcawnnak he biapi tukmi si. Tuan deuh ka biahram ah ka chim bantuk khan kan fa kan nau hna nih siangngakchia an si an i philh lonak le ca an cawnnak kha a biapi tukmi si. Cucun cu ca kan cawnternak hna cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak ah kan miak kan miakmi cu kan fanau le nih ca an cawng, sianginn an kai kho i cucu pakhatnak kan miak. Pahnihnak ah kan ral nih an kan uk lo. Kanmah tein kan dir i kanmah tein ca kan i chim, kanmah tein siang kan on i kan ral nih kan hmunhma ah a uknak zei kan ti la khi Kawl holh kan kan van chim si cun lungwa ma auhchauh khum maya saya timi kha ve ve a tlangpi si rua te ka rua. Le cucu CDF Thantlang Public Administration Thantlang zong nih biatak tein ai hmaithlak i ve a kalpi cuahmah lio a si. Hi rianṭuannak ah hi zei kan ti la pingyai fimcawnnak lei ah fim a thiammi hna pingyai chung minung vialte hna nih khan upa hna nih khan khuaruat kho hna nih pumpek bak in rian an kan ṭuan piak i cucu kan i biataknak zawn a si. I Zahnak tlang huap i kan chim si ahcun Zahnak tlang chungah hin siangngakchia hi atu tiang Zahnak tlang khua 12 te khua 12 chungah hin sianginn kan on khawh dih i sianginn kan on khawh dih i cu ahcun siang cachim hi 116 an si. I cu chungah cun CDM tampi na tel pinah volunteer university siangngakchia hna university siangngakchia bu hna i zuamnak thawng volunteer zong an kan thlah piak. Cucun anmah lila zong nih volunteer an ṭuan i siang zei kan ti lai siang cachimh rian an ṭuan i siangngakchia sianginn kan on ning hi tangriat tiang kan on i cucu muladan le aliran kan on le mah cu ahcun siangngakchia 1800 an si le cucu atu hi Thantlang peng pengtlang pawl ah hin cun a tam cem kan si rua dah ti ka ruah le cu siangngakchia 1800 hrawng atu hi sianginn an kai cuahmah lio a si i hi fimcawnnak kong he pehtlai in atu lio ti ahcun mipi nih nu le pa hna nih inn khat ah thongriat thongkua thonghra bak chuah in atu i siang cachim hna kha lawmman an pek hna le an re a thei ngaingai. Hi hi kum khat kum hnih kan kal sual si ahcun kan vun hawng nih a zo ti la lo le fak kan hei zei kan ti la kan a purh hna kan purhter sual lai ti hi kan phang tuk. Cucaah cun mah hi rian ai domh khawhnak le ai pehtlaih ai peh khawhnak hnga ding caah NGO INGO zong tampi an luh a hau i ramdang zong nih a hleice in hi pinyai fimcawnnak kong he thazaang an van kan pek piak chih an kan ruah piak chih a hau ko rua tiah ka ruah. Cucun ram chungah volunteer rian a ṭuan mi vialte hna zong nih thazaang chuah chin in dohthlennak sianginn khaan chungin ral kan tu ve timi an van kan theih khawh nakhnga ding caah khan thazaang zong kan pek cuahmah hna. Cucu atu lio ah hi pingyai he fimcawnnak he pehtlai in van chim ka duhmi si. Siseh, ka lawm tuk le siwen kha ka van lai a donghnak lei ah atu tiang ah tunai khan kan hal cang bantuk khan nang cu ralkap lei ah na si bantuk in raltuknak zong a tampi nei tel i hi chungah hin atu tiang na raltuknak ah hin namah CDF Thantlang Battalion 4 a ne in kan ti la cu ti dirhmun in ral nan tuknak ah kahdohnak tampi nan i tel tikah hihi cu Pathian nih a kan dirpi hrimhrim ko tiah nanmah nih nan tonmi thil tete ah na philh awk a ṭha lomi thil tete kha mu nangmah nih chim awk a ṭhami vial kha donghnak lei va kan chimpiak la. Si ka lawm. Kha pawl kha a tam tuk le pahnih khat te tu in mu i tu commando ah ummi kan naupa kanmah battalion chung in mu i kha keimah nih ka umpi hna lio ah kan hmuhmi cu si lo nain amah nih kha a ton bak in kan i hmuh bak in a ka chimh tawnmi thil zeidah a si cun Thantlang chungah a si. Cu Thantlang chungah cun tihin kan ṭhu hna i CNA kan u le pawl bia kan ruah hna lio ah hin letnaci khi mam tuk mi ma vawlei a nemnak hin puah lo caan hi tam ngai. Hi kan hmuhmi vawlei ah a rak i phunmi ti bantuk zong tampi um tawn. Nain ka ṭia cung hei ti bantuk te hna tlak hin cun a puak peng ko. Le khakha an ṭhu hna i bia kan ruah hna a ti cu lio ah cun hi si tiah cun kan hmaika pakhat rak tla le puak lo ti. Kha amah lila zong nih A ka timi cu Pathian hrimhrim si ko. Pathian hi Baibal ca i ummi Bawipa kan Pathian cu dar vampang bantuk a si timi bakbak kha si ko ti khan tette khi a rak khan keimah sinah khin. E cucu keimah nih ka hmuhmi si lo nain amah bak nih a ka chimmi pha si. E Thantlang kum lio ah keimah nih ka hmuhmi pakhat zeidah a si ti si ahcun kumandu chung ṭhiamṭhiam in kan naupa pakhat Thantlang ah helicopter rak ṭum khan kan buai zian kuan a dih Zengkuan hna kan nau le va chan hna o ti bantuk ka ti hna khati kan buai lio ah sayung pawng te ah khin letnaci pakhat a tla. I letnaci kawlralkap letnaci khi a tlakmi a puah dan khi lamhlat nawn khi cu voi dang i a puah tawn ning le vawlei vor a choi ning a kuan nih a choi ning tuah ah khin cun kha kan naupa pakhat pawng i a tlami cu a puak bak ko puak cu a puak nain a hma kha tu ka phone nung a hmanthlak um lo mu. Hika zawn ai el a phei cike lei ti hin kau hlong hlang te khin a ong. I cu lawng bak cu si amah zong nih keimah zong nih midang nih khai umi paoh nih khan cun hi let na ci a puak bak phone ko mi zeitin thlai ti hi tluk lawng a sining si timi khi atu cu a dam tuk cang le ral tuk zong ai thawh kho ṭhan cang ti kir sung khan khan um mu. Hei chim duhmi cu kha lan na ci a puak fawn ko ṭung mi khi ti zeitin thla a kuan khoi a vai vot nga le khalon a khen timi kha hiti minung ruahnak han cun a si kho bak lo. Pathian thawng hrimhrim si ko. Pathian hrimhrim nak an umpi kan ven timi kha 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 pahnih lawng kha siseh la dang khi cu chim ah khin cun a tam tuk. Pathian a si poh khi Pathian lawng te khi si ko. Le kha vial kha kha pahnih tu kha langhter khawhmi si lo maw? A dang kha a tam tuk le chim ahcun sau tuk sual la le tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk le kan biaruahnak kha sau thluahmah i a donghnak bik ah van hal hna ka duhmi cu media hi teh zeitluk in dah atu lio dothlennak ah hin mu a biapit timi kha nangmah nih na hmuh ning te kha rak kan chimpiak law zeicahtiah cun tuan pi ah hi dothlennak ah nan him hlan zongah media a rianṭuan vemi pakhat na sinak in rak kan chimpiak ta ti kha. Si. Media kan timi cu mipi i an mit an hna a si. Cucaah cun atu lio cu kan ram chungah an duh tik poah ah an duh tik poah ah an phone line phone operator khan kan phih kanh. Kawl holh cun tarin a hmawng chiah an ti le maw? Phone line vialte kha internet line vialte kha thah vial la le bom kha duh chung an thlak ko la cu. Kan biakinn le kan zeizong vialte kha kan hrawhpiak lai le khakha international vawlei huap i mithmai a lang tikah kan si lo timi i phehnak khan hi tarin a hmong chiah timi zei kan ti la thawngpang in mithu kha an kan timh lengmang mi kha si. Cucu kan miphun rianṭuantu hna atu lio ah media rian a ṭuantu hna nih hihi fakpi in kan vir kan khoih a hau. Thantlang peng cu kan van a ṭha tuk. India India phone line kan ngah tikah nikhat suimilam pahnih chungah raltuknak hmun ah media rianṭuantu kan kal kho. Cuka hmun ah a cangmi vialte record kan lak i kan kal ṭhan i internet cungah kan phakter khawh colh. I cucu raltuknak pakhat zei kan ti la justice a dikmi thil kha vawleipi ah a phozar khotu kha atu i hi Chinmi rianṭuantu media rian a ṭuantu hna nih nan rian bak a si tiah kan ruah. Cu zong cu atu i na van chimmi media hmang in raldohnak kha a si. A dikmi thil kha a dik ning tein vawleipi ah phozar le mipi hna an mit an hna va hmuhter va theihter kha a biapi taktakmi a si. I cucaah cun ram chungah cu hlan ah hi a hlan cozah a um lio kan ti lai cu kha lio ah rian an rak ṭuanmi media ngan pipi hna print media pawl zong atu ah ahohmanh kan in hmu ti hna lo. Lai lei ah kan nu le kan pa pitar putar nih an in ngai hna i kei le bang cu media rian a rak ṭuan ṭhengmi ka si caah hin ve zei kan ti la misinformation kan timi a dik lomi thawngpang ve a phak tikah cu a dik lomi thawngpang thanhnak hnga ding ca hin zeitindah kan hman hnga ti hi ve khua khi ka ruat ngai. Cucaah cun hi ramleng ah a kan chuahtakmi an si zongah a rian a thi cangmi rianṭuantu rianṭuannak media rianṭuannak zong hi van kan nunh piak ṭhan u law mipi sinah misinformation a um lo nak hnga ding caah a dikmi thawngpang ramchung le ramleng le hi vawleicung pumpi huap tiang a thanh khomi media kan si khawh nakhnga ding caah media rianṭuantu hna nih van kan zuampiak hram ko ti kha van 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 in nawlpat kan duh hna. Capo bantuk pakhat nai ah Thantlang ah operation pakhat a hung um i cu ahcun kan nau le kha an van nam hna le an umnak hmun khan an soh le cu thawngpang cu phone le ṭukṭak te khan a van thang le khi ṭio kap khu ahcun zeitin hla than cang ti si ahcun sopum cu a khua ning pin zam cang u an ti timi khan thawngpang kha kan rak theih ti bantuk kha si le vai thawngpang kan theih ning kha a dik kho ti lo. Cucaah cun ramchung ṭio kap tal ah hin hi phone line a ngahnak le internet line a ngahnak tal ah hin si thawngpang dik thanhnak a can khawh nakhnga ding ca khan print media zong bang kan chuahpiak u. Daily nan tuah kho lo hmanh ah weekly by weekly tal in hi media nih bang kan fuh u law bang kan ṭhuttopi u law a si khawh chung in media nih ral camera he ral rak kan dohpiak ve u ti kha a tawifiannak in forhfial le von in sawm zong kan in duh hna. Mah bia kha van si ko seh te. Siseh, tulio kan dothlennak ah zeitluk in dah media hi a biapit timi kha hika kan chairman nih a kan chimpiak i a cung zong kan lawm tuk. I a donghnak bik ah hika ah kan hruaitu pahnih nih kan Chin mipi hna sinah ramchung ummi ramleng a ummi kan Chin mipi hna sinah le kan CDF kan ralkap hna sinah biacah an duhmi kha hika ah chairman nih rak kan chimpiak hmasa seh law cucun C1 nih a va kan chimpiak ve te lai. Si ramchung ramleng in The Chin Post a rak zohtu nulepa unau vialte CDF Thantlang Battalion 4 nih tu bantukin biaruahnak saupi kan ngeih tikah kan bia nan rak ngaih i kan lung aa lawm tuk i dothlennak a dih hlan tiang ralhrang nih a kan uknak a hram kan bongh i Naypyidaw kan tei tiangin rian kan ṭuan i dohthlennak ah kan lu kan bunh khawh nakhnga ding caah kan zapi tein atu i kan van chimmi aa teng a ken kip in rian kan rak ṭuan i rianṭuannak kha lungdong lo tein kan pehzulh khawh nakhnga ding caah khan thazaang pek zong ka van duh hna. Pakhatnak ah ramleng nihin ni tiang ahcun an ṭatṭiam nan ṭatṭiam ngaingai. Sihmanhsehlaw ram pakhat thlen cu kan ṭihṭiam lo kan ṭihṭiam ko lo ahcun hi tluk a ṭhawng i a cak i institution a ṭha cangmi ralkap ralhrang kan tei khawh nakhnga ding caah cun kanmah zong kan ṭhawn ve i kan i zuam ve i an let in kan i zuam i kan ṭhawn kha a hau. Cucaah cun ramleng ummi hna a si khawh chungin lungdong lo tein rak kan zuampiak ko u ti kha van chim ka duh. Ramchung ummi nulepa vialte hna zong nih lungdong lo tein rak kan dirpi u law rian rak kan ṭuanpi ko u. NGO INGO pawl zong nih biatak tein an kan ṭuanpi khawh nakhnga ding caah rian a ngeimi ṭuanvo ai khinhmi hna nih atu ah mipi tampi ṭamhal in ralzaam in kan ummi le mah hi kan lungretheihnak vialte hi van kan van kan ṭhuttopi u law van kan zei kan ti la kan mipi hi rak kan zohkhenh piak ko hna u ti kha van chim a pahnihnak ah van chim ka duh. Cucun kei cu ka chim ṭheo tawn. Dothlennak caah pakhatnak ah a biapi cemmi cu lungsaunak a si. Pahnihnak ah temtuar khawhnak, cun pathumnak ah lungrualnak a si tiah ka ruah. Cu pathum cu ve ah ka chim ṭheo tawnmi si. Kan lung a sau lo ahcun temtuarnak kan temtuar kho lai lo. Kan temtuar ṭi lo ahcun kan lung ai rual kho la lo. Cucaah cun ramdang zong nih kan nan lung kan sau piak ulaw ramchung zong kan lung a sau lai i rak kan temtuar piak ulaw kan temtuar ṭi hna lai i cucu kan lung ai rualnak si la le kan lungrualnak lawnlawng ah hin ṭhawnnak a um i ṭhawnnak nih hin teinak a kan pek ko la ti kha tlangkawm bantukin van chim ka duh. Dohthlennak kan tei i dohthlennak kan hlawh a tlin i Chinram pennak kan ser khawh nakhnga ding caah fak deuh in chunmang man ko hna usih ti kha a donghnak ah biachah ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Si, ka lei hi cu chairman nih lunglawmhnak a van chim pah ko le va rinh pah ko ning law donghnak bik ah kan Chin mipi hna, kan nu le kan pa hna, mino hna sinah zeidah keimah si khawh tawk tein biacah Donghnak bik ka duh ti ti si si ahcun dothlennak cu kan chim voi hra kum khat tluk kar kan hlang cang. Tu zong fur nih a kan tlak phuat cang. Nikum hrawnghrang kan i thawk ka i fikfa le cangvat hi tu in ka mitthlam an cuang thluahmah cang. Tu zong kan ton thluahmah lai. Hi ah hin kan nu le kan pa cheukhat hi kum khat tluk ah kan hlannak ah zeidah keimah nih ka hmuh ve ning si ti si ahcun cheukhat cu kan thisa kan phusa a dai thluahmah. Hi nih hin hite hi van ruat ṭhan hna usih law ti kha pakhatnak ah an chim ka duhmi si. Cu zeidah si ti ahcun cheukhat nu le pa hna cu kan fanau le CDF rianṭuannak, sihni rianṭuannak in an i dinh duhnak si ahcun motor cawk, phone ṭhaṭha cawk, cycle ṭhaṭha cawk in fale a liamsuaimi tampi kan um. I hi zong hi nu le pa hna nih kan fale hi bantuk khan cun tlem rih duh hna hlah usih. Kanmah kuṭan in kanmah pumpak in kan i thawh khawh lo tal ah kan fale ai thawhmi hi dothlennak caah Pathian nih a thinlung a rian a ṭuan i Pathian nih fiannak a pek vemi hna kan forh khawh hna lo thazaang kan pek khawh hna lo man ah a thlauh lei cun khi bia kan chim lo le rian hma kan lak lo hi pakhatnak bik ah nulepa sinah ramchung ummi nulepa sinah maw hun ca ka duhmi hna si. Cun mino tampi hna zong hi dothlennak a dih rih lo. Dothlennak a dih rih lo caah Hinak in thazaang chuah chin lengmang kan hau. I kan hawi le a thi ciami, ka nunnak a liam ciami hna nih nunnak an pek cangmi kannih nih tiin maw kan zamtak lai, kan ngoltak hna la maw, a thi ciami kan hawi le an hmai kan khap hna la maw timi kha mino tampi kan thinlung ah bia i halnak i tuah hna usih law kan hawile nih nunnak minung tampi nih an pek cangmi hi kannih zong nih dong loin hmai le karhlang chin rih hna usih. Kan hawile ralkap hla ah CNA hla kan sak bantukin kan hawile phuba a hlam i an nunnak a pe cangmi hna caah phu a hlamtu mino tampi kan thinlung ah thazaang a pe rih hna usih law a har ko a har ko nain hmailei ah karhlang rih hna usih law kha kan hawile nih an thisen man kha a lak in kan liamter nak hnga lo tiang teinak thantar kan thlir tiang kha mino tampi nih i thawh rih hna usih thazaang a pe ko rih hna usih ti kha pahnihnak ah chim ka duh i pathumnak ah cun dothlennak nin ni tiang kan nunnak a liam hnga tluk in kan liam lo kan him kan bawmnak cu Pathian thawng si caah thla kan campiaktu kan nu le kan pa tampi hna hinnakin ṭhawng chin lengmang in thla cam ti ko hna usih. Cam tampi ahcun ziah mi tluk in thla kan cam ve ko nain nunnak a liam ṭhiamṭhiam le hi tluk in a si lengmang timi khi nan thinlung zongah nu le pa thlacamtu tampi a um ko la i asinain khatalawng khan a si lem lo. Hi thla kan camnak hi ni khat ahcun Pathian nih cu a kan leh te lai le cu atu zong ah mithmuh kut tong in nan fale nih kan nu le kan pa nih thla na kan campiaknak mithmuh kut tong in kan zunnak kan tehnak tampi kan hmuh ko. Nan tha chia hrimhrim hlah nan lungdong hrim hlah u. Thlacamnak zong in kan bawm lengmang rih ko ti zong kha hi hun chim ṭhan ka duhmi si. Cun a palinak zeidah an chim ka duh ti si ahcun hi dothlennak cu CNA le CDF ca lawng a si lo. A lung a thomi paoh ca lawng a si fawn lo. Miphun pi dothlennak miphun ral a si. Cucaah cun hi dothlennak hi ral kan tei khawhnak ca kan tei khawhnak ding ahcun bawlung chuih in ka van tahchunh la. Hmaikel lawng nih bawlung chuih hna sehlaw bek blender kawlbawh um lo ahcun tei khawh a si lo. Bek lawng um sehlaw hmaikel um lo ahcun kawl sut tu um lo ahcun tei khawh a si lo. Cu bantuk cun kanmah le kan umnak kan dirhmun kan ṭhutnak cio in thakbare pawng khat hinchumuk ṭhoh khat ti bantuk cio khan kan miphun piin CDF le CNA hna ral lawng si loin a lung a thomi a tha a thomi nu le cheukhat nih cun nu le pa rian bawmh huam lomi paoh an kal ti bantuk hna in chimmi hna an um pah. Kha bantuk lawng kha bantuk hna ral lawng si loin kan miphun pi ral hrimhrim a si caah hin kan miphun pi tein kanmah le kan um ṭhut dirnak hmun cio le kan ti khawhnak cio in thazaang chuah rih ko hna usih. Ai lim rih lo. Hi thazaang kan chuah lo si si ahcun hi hnu kan chit dak si si ahcun a cang hnga dingmi si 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 ahcun a lang viarmi ka si ko. Kan biaknak a tlau lai, kan holh a tlau lai, kan miphun kan zeizong te tlau lai le kan nih cu atu Rohingya bantukin vawlei nei lo miphun nei lo biaknak nei lo in hmailei ah tuanbia a ṭial ding kan si cak vialte kha ruat buin a har tuk ko lai nain kan zapi te kan miphun pi ning tein ṭang rih ko hna usih law hi kan ṭanmi hi dothlennak kal kan hlanmi rian kan ṭuanmi hrimhrim hi Pathian nih a kan pekmi kan biaknak kan holh kan nunphung kan ca kan ram kan kilven Pathian rian a sang bik ka ti ko la Pathian rian a sang taktak mi kan ṭuan hrimhrim si bata bata yi view in mu biaknak lei zong kan zoh si si ahcun amah Pathian rian hrimhrim kan ṭuan a si ko ti chim buin lunglawmhnak tampi he bia ka donghter. Siseh, kan lawm tuk. Atu bantukin kan hruaitu hna pahnih nih an caan tampi lakah The Chin Post he biaruahnak caan a kan pekmi cungah an cungah kan lawm tuk. Bia ṭha kan ruah. Cucun Chin mipi nih theih awk a herhmi bia ṭha kan ruahmi cung kan lawm tuk ti kha von nolh ṭhan ka duh i atu cu an camp hi kan rak zoh hna lai i hika camp kan zoh khawh in CDF Thantlang Battalion 5 Vailamtlang kan tong ṭhan hna lai ti kha von chim ka duh. Ka he kan camp luhnak si, kan camp ka si. Battalion 4 kan camp ka si le. Ka zawn he kan keih hna si. Ka hin nichiar na hngah peng tinak si te. Si nichiar kan hngah peng ka Kan camp hi kan cu kan camp cu ka si. Ka nan camp he na ṭhialnak a sau rih lo. Kan camp kan ṭhialnak hi thlali. Thlali sala thlali chungah tuah tan cu ma le si. Hika hi teh zei bawlung kun maw? Hika hi kan certual si. Oh. Futsal 7 star cu kan chui kho. Kan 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 ralkap hna an van i dinh caan ah pumpululh kan chuih hna. Hika hin kan i nuam hna. Si. Ka he kan coka si. Kan coka zawn. Ka hin rawl chumhnak inn si te. Coka si. Tu hi thah cuahmah lio si. Thlakhat voi khat voi ṭheo si ko seh. Thlakhat voi khat. Thlakhat voi khat. Ka hin rawl chumhnak si.